Welkom to dise Klauss von seelische Heilunk. Wie sent vondoag bie de näajende Lektion. En jun Buak es daut opp Sied 36. Woo kaun ekj dise Weedoag no Gott brinjen fa Heilunk? Daut es, wua wie vondoag aungonen wellen. Psalm 147, Varsch 3 sajcht: Hee heelt dee, dee een jebroaknet Hoat han, un bebinjt dee äare Wunden. Dit jeft mie een wundascheenet Bilt von onsen Gott. Wiels aus een kjlienet Kjint, aun een kjlienet Kjint jedocht, wan daut vewunt es un daut sikj veleicht jeschnäden haft ooda waut, daut sett doa opp de Mame äare Schoot un woat soo leeftolich jeholpen un daut schlemst besorcht, daut jeft een maklijet Jefeel. Un nu aun jedocht, daut Gott soo daut met mie omgonen deit. Hee sitt daut, woo mien Hoat vewunt es en dise Welt, un haft soon grootet Velangen, mien Hoat bloos mol en siene Henj to nämen un daut to heelen un daut to bebinjen, daut daut kaun gaunz bäta woaren. Woo deit Gott dit? Woo kjenn wie no Gott komen, om dise Heilunk kjrieen? Wie sent bekaunt met Boaj un Täla. Dän Boaj klautren, daut brukt enorm väl von ons, doa bat bowen to komen. Un daut es exciting un jo, wie freien ons, om eemol mol bat doa bowen komen un soo wieda. Un oba wan wie ieescht bat bowen sent, dan kjemt daut Tol, daut näakjste. Un foaken mol wudd wie jleichen bloos doa bowen to bliewen. Oba waut hia unjen em Tol passieren deit, es sea, sea wichtich. Un dit Tol es daut, wua Gott aun ons schaufen well. Wie kjennen dit een bät vejlikjen met Dach un Nacht. Wan du kjarpalich mol denkjen deist, un äwa Dach, du best drock un du movest rom, oba de Nacht, dan mott dien Kjarpa sikj freiwen. Un dan deit de Kjarpa sikj repairen, aules fixen, waut doa fält to fixen. Doa sent Kjinja, waut doa en groote Weedoag foaken sent de Nacht, wan see schlopen wellen, wäajen äa Kjarpa wausen deit de Nacht. Un soo besondasch de Jelenkja, dee fangen aun wee to doonen de Nacht. Un dan waken dee manchmol opp un froagen Mame no Help: Waut kaun ekj doonen, daut miene Jelenkja nich soo wee doonen? Daut nanen wie opp Enjelsch growing pains. Un wie läwen en eene Welt von Drockichkjeiten. Wie doonen dit un wie doonen daut. Wie wellen doa bowen opp dän Boaj bliewen. Wie wellen nich met ons noch denkjen. Soo, wie bliewen biem Schaufen, wie bliewen biem Moven. Oba Gott sajcht: Kjikj mol, nu es Tiet. Nu kjemst hia em Tol nenn, hia en disen Valley nenn met mie toop. Nu well wie mol seenen, waut hia aules fält to doonen. Du best meed. Du hast aul soo väl jejäft. Dien Hoat es vewunt. Nu well wie daut mol unjasieekjen. Psalm 23, Varsch 4, doa sajcht daut: Un wan ekj uk derch een diestret Tol go, fercht ekj kjeen Onjlekj, wiels du best bie mie. Dien Stock un diene Stet sent mien Troost. Em Tol nenn gonen, daut meent een bät soo, soo aus wan wie en eene diestre Tiet nenn gonen, wua wie ons mol sellen hanjäwen, wua wie mol sellen opphieren met moven un wua Gott well han, wie sellen onse Jedanken mol loten äwa däl komen un seenen, waut doa aules es. Väle Menschen wäaren sikj fa dit, dee wellen daut nich. Oba hee vesprakjt hia en dis Varsch, daut hee woat met ons sennen. Wie sellen ons nich enjsten, wäajen hee es doa met ons. Un hia sent soo väl Dinja hia en disen Tol, waut Gott ons jäwen well. Hee well ons hia Heilunk jäwen fa ons Hoat. Hee well ons hia frie moaken von Dinja, waut ons vespekjt han. Hee well ons Krauft jäwen. Hee well ons fellen met Fräd. Hee well ons Ru jäwen. Wie sent meed. Hee well ons Comfort jäwen, Maklichkjeit jäwen, wäarent wie doa sent. Soo, daut es soo väl, waut Gott ons hia en disen Tol jäwen well. Soo, vondoag, wan du die Tiet nämen deist, en disen Tol nenn to gonen, ekj well die Moot moaken, even wan daut uk waut wee doonen. Oba vetru, daut Gott es doa met die un dee woat derchfoaren met dit, waut du de Heilunk jekjräajen hast, waut die fälen deit. Soo, gaunz ieeschtentlich well ekj sajen, nemm die Tiet em Bäd. Soo nu, du woascht met Gott toop dit derchgonen. Soo nu go em Jebäd nenn met Gott toop. Hia well ekj eene gaunz korte Jeschicht metdeelen von de Erfoarunk, waut eene Fru mol haud. See haud aul Moot em Läwen veloaren, toom irjent waut doonen. See wia eene Mame, see wia eene Fru, Oba de Oabeit, waut äa wia em Hus, doa haud see kjeene Moot fäa. See haud aules hinjaloten, see haud äare Kjinja aul soo hinjaloten. Un äa Maun wia bloos aul gaunz betriebt. Un soo see muak ne Entscheidunk, see wull mol Heelunk han. Un see wull mol loos von Dinja. Soo ekj neem mie Tiet met äa un wie jinjen em Jebäd nenn. Wiels Gott es dee, waut de Auntwuaten jäwen deit. Gott es dee, waut ons wiesen deit, wua wie hangonen sellen, wua de Aunfank es von aul dit, wua de Wartel soo to sajen es. Un aus ekj un see hia em Jebäd sent, dan openboat see doa eene Memory, eene Erinnerung. See steit hia aus een 9-joaschet Mejal biem Oppwauschdesch voll Teetich, waut see nu oppwauschen saul. Un äa schient daut sea schwierich. Dan froag ekj äa doa: "Wua es diene Mame?" Un sajcht see: "Dee es wada no de Nobasch jegonen." Soo aus dee soo foaken deit, dan lat dee mie hia auleen met aul dise Oabeit. Un aus een 9-joaschet Mejal es daut een groota Wajch to droagen, sikj om aul dit kjemmren. Un soo, dise Fru, waut ekj hia ver mie ha, dee fangt aun to roaren, wäajen see feelt krakjt dee Weedoag, waut see dan mol feeld, aus see dee 9-joaschet Mejal wia. Un äa jeit et too schlajcht. Un soo, ekj säd to äa em Jebäd: "Kjikj die enne Stow rom, es Jesus doa uk wua?" Un dan sajcht see to mie: "Hee sett doa biem Fensta. Un hee kjikjt hia no mie." Un dan säd ekj, jo, wie wieren een Stekj stell. Un dan eensjemol fruach ekj äa: "Waut deit Jesus?" Na, dee wiest, ekj saul no am komen. Ekj säd: "Dan go no am. Go sat die bie am opp de Schoot dol un sie doa bloos met am toop." Weetst, wua Jesus es, doa es Fräd. Doa feelst du jeloten. Un soo, see jinkj bie am opp de Schoot sitten, hia en dit Jebäd. Un no eene Tiet, dan fruach ekj äa: "Waut es? Ooda waut doonen du un Jesus nu?" Wäajen see funk aun soo frädlich to woaren, äa Roaren, daut hieed opp. Dan sajcht see: "Jesus sajcht, hee woat mie halpen oppwauschen." Un soo Jesus, dee haud doa eene Fräd jebrocht un eene Heelunk jebrocht, waut äa aul soo väl Joaren emma jefält haud. Dise Fru äa Läwen endat gaunz von doa. Doa, wua de Aunfank wia von aul äare Weedoag, doa wia Jesus nu met vebungen. En dän Memory, doa wia Jesus nu, un doa wia Fräd, doa wia nich mea Weedoag. Un soo, äa Läwen endat von doa. See es eene sea, sea goode Mame, Husfru, eene Fru. See kjemmat sikj om äare Kjinja, äa Maun un äa Hus. Un see haft eene Freidichkjeit, sikj doarom to kjemmren, wäajen see met dit jehaundelt haft. Oba soo aus ekj hia uk oppjeschräwen hab, opp Sied 36, ieescht em Jebäd nengonen. Un waut see hia uk must doonen, see must äare Mame vejäwen. See must äare Mame daut vejäwen, daut dee äa emma auleen jeloten haud, soo steit. Un dan kunn see de Heelunk aunnämen. Soo aus daut sajcht, dan nemm de Heelunk en dien Hoat nenn. En Psalm 81, Varsch 10, doa sajcht Gott: "Moak dien Mul groot op un ekj woa daut fellen." Wie motten ons Poat doonen, daut Gott ons jäwen kaun, waut ons fälen deit. Hia en disem Moment, dise Fru, dee muak sikj gaunz op fa de Heelunk, waut Gott haud. Un dan Numma 4 sajcht daut: "Nu nemm Gott sien Fräd nenn. Erfoa Gott sienen Fräd." Daut es, waut see deed. See muak sikj doa gaunz op to Jesus un sien Fräd kjeem nenn. Du motst wellens sennen, mol eemol doa en dee Memories nenn to gonen, doa wua soo väl von diene Weedoag bennen lijen deit. Du motst wellens sennen, mol eemol dee Weedoag gaunz von nieem derch to gonen, om daut du kaust jeheelt woaren. Gott, dee woat sikj doa om die kjemmren, dee woat die doa nich hinjaloten. Ekj hab veschiedenste Erfoarungen jemoakt met Persoonen, wua ekj de Jeläajenheit jehaut hab, met an toop em Jebäd nenn to gonen, soo aus dit, un kjikjen, wua Jesus doa en dän Memory es. Un wan see Jesus doa ieescht finjen doonen, dan fangen see aun jeloten to woaren, wäajen nu es Fräd en dän Memory nenn jekomen. Soo, ekj well han, du saust nu nämen dise List, waut en de säwende Lektion es, waut ekj säd, waut du utfellen sust, dee List, wua du nu dise Persoonen äare Nomes oppjeschräwen hast, woo see die wee jedonen haben un woo die daut muak feelen, dise List saust du nu em Jebäd no Gott brinjen. eenselwies. Dit kaun eene Tiet lang dieren. Doo nich oppjäwen. Dit es nich een Dinkj, waut doa äwa Nacht passieren deit. Dit meent, wie strenjen ons eefach aun, Dach fa Dach dit derchtogonen. Un daut kaun äwen uk passieren, daut doa woaren Dinja äwa die komen, waut du doa noch nich opp de List oppjeschräwen hast. Daut kaun mau eens sennen, daut een Joa wieda, een Joa von nu, dan met eens, dan passieet doa veleicht irjentwua waut un du feelst die sea aunjespeakt, sea wee jedonen von de Persoon. Dan jeist em Jebäd no Gott un frajchst dän: Gott, waut es hia, wua ekj noch nich met jehaundelt hab? Waut es de Memory hia, wua ekj nengonen saul un Jesus bejäajnen? Jesus, dee well mie doa aun dee Memories bejäajnen, un hee well mie doa Heilunk jäwen. Soo, aus daut een poa Joa kaun dieren, ooda een poa Moonat, waut emma. Oba moak die daut wichtich. Nem die daut to Hoaten. Dit es, waut du nu woascht doonen. Du hast aunjefongen, Hus rein to moaken. Hia sent Dinja, waut Gott die hia nu wiesen deit. Hia sent Memories, waut hia äwa die komen, wua doa sea väl Wee met vebungen es. Soo, jeff dee en Jesus siene Henj nenn. Ekj haud eene Persoon, waut doa mol wia von, waut Junges jeraped worden, opp een seksuellen Wajch missbrukt worden. Eene kjliene Mejal. Un soo, aus ekj em Jebäd nengo met äa, dan froag ekj äa, aus see daut waut doonen, doa en de Stow mol romkjikjen seenen, aus Jesus doa wua es. Un dan kjikjt see soo stell no Hecht un sajcht see: Hee sett doa hinja mie. Hee sitt krakjt, waut hia passieren deit. Dan kjrieech ekj Fräd met äa toop, daut see doa nich mea auleen wia. Dise kjliene Mejal, waut hia soo missjebrukt woat von dise Junges, dee haft Jesus doa nu. Un soo, dis Fräd, dee kjemt äwa äa un dee kjemt soogoa äwa mie. Wäajen nu hab ekj dän Vetruen, see es en Jesus siene Henj. Un Jesus, ekj fruach äa: Woascht mol kjikjen no Jesus sien Jesecht? Un sajcht see: Dee roat. Jesus, dän deit daut wee. Oba hee es wellens met die toop dise Wee doa derchtogonen. Soo, dit es een Dinkj, waut bloos du doonen kaust. Dit kaun nich sest wäa doonen fa die, oba Gott well die doa bejäajnen. Soo, ekj well die Moot moaken, dise Memories, wua du aul dise Wee doa met vebungen es, dee em Jebäd no Gott to brinjen. Un jo, daut meent, dee Persoon doa aun dän Memory uk vejäwen, dee doa loosloten, daut Jesus die doa kaun de Heilunk jäwen, waut die fälen deit. Un erfoa Gott sien Fräd. Soo, sie nich Angst, hab nich Angst, en disen Tol nenn to gonen. Daut woat veleicht bie ons bät diesta sennen. Oba Gott es doa un hee well die doa waut jäwen, waut du woomäajlich noch nie nich ea jekjräajen hast. Soo, well wie noch bäden toom Schluss. Gott, wie sajen die Dankscheen, daut du dit available moaken deist fa ons. Daut du disen Tol hia reed hast, daut wie doa kjennen die komen bejäajnen. Un doa woaren väle sennen, waut Angst woaren haben, dit to doonen. Oba Gott, du vesprakjst, daut du woascht doa met ons sennen, daut wie nich brucken Angst haben. Un ekj bäd uk, Gott, daut wäa emma hia nu mucht sennen, wäa hia toohorchen deit, daut du äa Hoat aunrieren woascht un an trakjen woascht, hia em Tol nenn to komen, hia wua du best, un dise Heilunk auntonämen, waut bloos du auleen jäwen kaust. Un ekj bäd uk besonda fa Krauft fa jiedren eenen nu, wan see hia nenn gonen doonen un see vejäwen doonen, daut see dee Persoon loosloten kjennen un daut see diene Heilunk woaren kjennen aunnämen. Ekj dank die, Gott, fa daut, waut du jäwen deist, muchst du aule Ea kjrieen fa dit. En Jesus sien Nomen. Amen.